Aku kedinginan berdiri di atas istana yang retak. Ku menutup mulutku, getir berkata lirih. Adakah cinta yang sempurna di dunia? Adakah hati yang tak bisa luka? Apakah ku pantas bahagia? Sejuta penyair sedunia ingin aku hampiri, bertanya apakah cinta sejati itu ada? Pantaskah ku marah pada takdir, berteriak lantang melawan nasib, sedangkan ku hanyalah manusia.